Suarlo soalam kipen bang hini pulis are deng kacing nang. WWF lapen Dokmoka Forest Range atum ronga sara tumaphan kijui kelang aphan kepon. Chokiola English LP School along Mason Pen Gunot Savajai Mek Ketalon. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan hinpen Mason adovai nangli tumaphan nangwan pilo. Laan chotakalisi pokso pokang kila keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai. Klarda kachini jia phan Troxy 5A Hini drop pho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo. Kardom Carbon life a birta longpen nilisa mijuli bepi noncha thana mexenang birta angton pen. Kedam tang thang achiklo malom inut soarlo samar bangke thom asar pi maraphan loan nang palong pipo mate loan asai nang claim pipo bopen khetre long hang pondet si jurpopo bang hiniatum au sopia phan kacholang remdet mate kachenega job sai jog je dokmoka PHC long se chelang ponang koklo laso phuthak au sopia bang keso mimuchot aphi alang ni ke pholam the ang ton pen di pholong kido KAWJF UKAWA lapen kachelang ra suarlo song atuma phan je than pon ke phowek au sopia hin pen suarlo song atuma phan kache than ke khetre long pon si jir popotum anam pen ke do adi maklong paklang donlo laso phi kachini pon ateng bulote nogaw long ke do Rinku Bormon arta mingkan thomke ba ke thom lapen Rinku Bormon ke tetpen ke long athan bang pota je than pon Patumi mate niphai kreke thom arnia matsi Rinku Bormon aphan ke Diphu Wandersi Diphu police station along hap thop Lason si Rinku Ajurpo Risim Bea Phantami Khetri police atum ne ingnang ponchek si kiramtang aru niphai kreke thom ada Diphu police atum pensi Khetri police station an palidang si Risim Bea Phanta Diphu police station along wanted Risim Beke Birla Joysing Terona rongalong ke do kalitang hanta bia sopo lapen ahema sorke chiklo jon truck oso phililo pusi chini pon kachini dun lapen birta ke long dona teng pulote Rinku lapen risimatum ani ke om penta sailang no ke klem pinang andolo alang tum mobile long pinang an suarlo tum pen kamnu kachoklema video ta long pon pusi police atum pen nang thandon bang hine tuma phanta Diphu PS/22 case number 33/22 RTC kabon ponsi hem kangsam beng ponche la karbi unit bang phan ke tumi kodam de da joini si to we hadak ketri long la thana long masini tum information kang lo ren he la tum ren si ha ke en hadak ketri long ren si ke en amala so ren hem putum handani tum request kang pamiro so teng ke thana report pilo loge abi phan na to be bang la so resim community phan non ke bang muni phan ke net check lo par ke parok khan bangai to be mani tim chevanot bansi misen pen dak khana nang wat chok lo la so teng kan si inut bang phan ke neng be ban si lo en order ton to mini tum phan nang cherap dun lo la tum mantani tum akro pinang ji la pen la so na taxi non ni tum puji bang ke la son so lo phan ke lang rem ke lang selet ke itum kar biang long pen ta ang tan ta dopik lo kar biang long jordam de si non ke ang tan si jordam lo lata bang kali tum kar bia khai dom si bang tan si bang so phan si jordam la ke kopi lo pupo kopi polo itum la so pod ko ke kasi la so goto na kom nang ji pole kar biang long rat ke la so long ka chito ke nang sot la penili tum ipil ji pini la so dim pen ni tum bang khai boli pini la so kes boli mo penap ke pai pat poda da e porat thek ipina ne punon ka do ke chok che long pole te ni tum ta da ke mithang family munit ave la pen la da ke alenge the ave officer tum lang le news report Karbiang long live Dokmoka Forest Range ke parlo wildlife angkang along ke do arong asara tumaphan WWF of India atum Kaziranga National Park along an kijui kelang damaphan ponsi wildlife angkang along ke do ke thak ke misen ranang ja phuthak chingki chathan pon
Kedam tang aru ni phai kre thom arni Worldwide Fund for Nature mate WWF of India lapen Dokmoka Forest Range atum chapatir piponsi Dokmoka Forest Range ke parlo wildlife ang kangalong kedo arong asar lapen pinangan atum aphan Kaziranga National Park along an kijui ke langda maphan kipong Sonsi wildlife ke parlo pon jasimet langlokso borpunga hawaralom rong kachukim rong asar atum ke doan lapen pinangan atum ta bangso kijui ke langda malong palidonsi ning chaparong dunlo Bangso ahud WWF of India Project Officer Sarkam Rong Pharai Hinpen Bangso kijui ke langaphan kiduna tumaphan wildlife along kedo mesen ke thak mesen wernang jalam the puthak sitami thanpon Dokmoka pen semsing ingti karbiang long lai Break jama school along Gonotsav Ajay me ke talon duna sontak taxi joki hola wopong terona rong along kedo joki hola English school along tami SMC headmaster lapen than bang atum chepatir piponsi mesen pen Gonotsav Ajay me ke talon dun Period helong akenang sot naike lo ke charli henlo lapen lo ke charli a hema long pensi muni ratum akai dingpi period a hikha mate ka charli pon la so pensi methanga kai long break jama ke mangalong satame kengkam chejor idamji la son thak thaksi joki hola bopong terona rong along kedo joki hola English LP school pusatame nilip aha baralong pen nong ka chathang klong lo ke charli adimlo labangso a school along ke charli atum pen piniarni break jam akang tu yang dengke li atum ta do pik tanglo la so pen pinanga na ra atum bangso a school aphan ningche the pik mena jo break jam hawar Jasimet sari huti borpung lapen panjan hiriara tum setami ame thanga samala tum aphan lo ke pachali ji aphan bangso school along che toy dunlo lason dak taxi asam angkang kilapen karbiang long lo break jama dimalong Gonotsav Ajay me ke talon duna son tak taxi joki hola English LP school along setami mesen pen talon dunlo bangso Ajay me ada bapor malom pen joki hola English LP school SMC Amaipu Promotion teron lapen school principal P Nursery pensi lama pangjar ponsi bangso Ajay me pangcheng ponlo bangso phi school along ke claim ke dam nang ji lapen lo ke thana na thu ke pa prang dun pen an so se bangso school anong ka pa che thang dun thu bom ja phanta che than che monamai pado ponlo Maya long alohia mampen Dr. Phulmoni Das Assistant Professor Government Model College Deithar chetong dunsi school along ke claim ke dam nang ja phuthak than bang atum pen chingki chingwai padu ponsi me sen pen jai mek pachun pon News report long sodaringti karbiang long line Lakhain ko rapon ili BMC constituency ke parlo koilamatia habar pen kilometer krener ke bak kahelo inglong along lokhiram rong phara rong along kedo degro malang roya rialong rong arar tum pen nilip Democratic Forum mateti hek pen NDF atum kachathan chimonamai padopon hok ajir pijir populote ke joy ke hot la pen kisung ke boy dara hot anta arni arbe char sira pet abang henlo hok per ajir pijir pobinong lo Karbiang long district along non malong election na hot ka bahai ji aphan kaita do de sang se to monsi jabom lo niliba ha baralong ta non amat ing tang kring ben ke thek long ke NDF asong hinta kalang lo niliba ha wara polling center along tin penta ka chingki ka chathan ka chirap nang ji ana saya bang ingdang bom asonsi do bom lo kedam tang aru ni phai kre ki thomani le thota koilamatia habar pen inglong habaranata NDF asong hin pen mai ing ni ponlo nabang so mai ki dopon ke degru malang roy arialong mai along jasimet ki dopon ke NDF candidate Avinash Ronghang chetong dun de pin boseta nili baha baralong NDF asong aphan raratum aningka che the ki doa joini labang so mai along bang pharohini ra phoke ba rong asaratum mai along RDP dumrenti lo hapu rong araratum pen kaningjia tengke nili tuma hawara long ke kaching thorobar cycle long dun de ke chethan ette tumo soi thang lo athe mobile network tower ave sub center ave school mission ave dolong ka pen chenglok do piklang pusi ake sara tumpen maya long rong along ki du ki song alam che thandon lapen hapu NDF asong japo Daniel Kathar pen ki puke NDF candidate Avinash Ronghang alang liki obe ki miang bong pen khe aphan rar aphan kaching hon pen karjap klu ki hai abang pupulote
รองหางสังโคตะอินุดโลละเป็นอันน้องก็จะทางปล้องบางพูโลละพันจงสี KAE เสียหลง MSC เสียรังหอยนี่ลิเป็นปังนี่ดุนลงปุโลเตปะให้ดุนเช็คปุโลเตนนละหายกิสุงดุอันเกสายพุ่นโปปุสี NDF Daniel Kathar ละเป็น convener Diren Biatum รองอาราตุมาพันอันนิงปารุงเตกัน kedua arah tu manta ning samjin pen non ke bang ye bang phukili ga hot ake haya wena serong hang apan bot ki pi pen ke pahaya phansi ada arah tu aning arong pen lam chak ka chipidon ta dolo la pen adun thu la son lo nil tum ong dung amonit tum pen ke chetong long apot non ke bang yilang ani ang satamen ni tum la som si kedam pon bom dia pantan ni tum ke chisik pon กอยลามาที่เป็นแซมซอนอิงตีการเบียงลงไลฟ์หลักหายกอยระหินีสรุปทัด constituency กับปาร์โลดิลาวจานาลอง UDFS Central Committee สาเหมเกดามตังอารุนิพายเครกิทอมานีกังปุปอนเกดามตังอารุนิพายเครกิทอมานี United Democratic Front of Sarupathar มาที่เฮเป็น UDFS ตุมอนาลปอร์พายหินีมาลอมเป็น UDFS สลามาอิงทูร์ปอนซีอดุนทู UDFS Central Committee สาเหมตาอิงปุปอนโลบางโซพีราดามายปีตาปาดปอนทุโลละบางโซมายลอง UDFS มายผู้กาฮอนรองพาราหินเป็นมายจาริปอนโลมายลองอาลูฮีสารปอมันเป็น UDFS candidate ซิมิยอนรองพาร์ราเมสสิงนาร์อินโดรจิตเตรอนกิซอนเบโมเฮนสิงนาร์เป็นเก UDFS ลองเคลมบางพาตุมเจตองดนบางโซมายลอง BJP ลองเป็นบางเนอร์แคปกองรัฐสองลงเป็นบางเครหิงเอตุมอเมทังเกดบามาปาร์ตี้กัจจาริปอนเกจอกเทียจอยนี่เป็น UDFS สองลงเฉพาะออกดุนบางส่วนลง BJP เคลมบางผู้ Active Youth Leaders สุภาสิมงละเป็นอาริสังขตุม UDFS ลงเฉพาะออกดุนังกอกลงนนเกดบอมจกดสิงทีเก่งสังสวพันวอเรงหอยเกเปกปนลำทีเจทันสีราดังโนนิงดุเป็นลำทีเฉปักหลังปนและสิโนในพงจงสีสรุปทารลงจกดสิงทีพันปะไฮเด็ดปุโลเตสรุปทารลงเกดวาริสวยจางตุมเกกันฮอกเทติจีปสีอลังนิตา UDFS ลงวังสิรากรัดเดลุปุตานิงจีปนili kaching hon jogot sar phanta ningkan po pakhi ben iem paman lo aprang da MEC man lo pan ningkan pe phoda MLA da man lo pati sidami non alang li goreng election nang li dok dok hut alang atlam suji dok dok hut alang ban piposi parok phanle goreng awar sa pi get ma lalon main question mark ke de longke atima halaso suru bothara rata ke thek gali ari so kor jang pen check lok thek soy re soy tum dok pik sidami people ala dat suru bothara rat panalang sakuri pi thek dat alang mane akar bi phando kok si sakuri advantage and pen sakuri pi dat ke lake chok chi ma didi manang li tum ko solo ke matha dasi nili sidame mane ami api phan en kok pe nili phana sakuri chonde nili phana sakuri nang pi ma lage nang pi ma di ana ja ke ding pen ni tu dong tam ke dam pen tu chethai chimon dam pen tu lam tani pinangan long pon ke dak ningkan ko rapo elu da munit ke chari pen ko si kwan ma ka chin thun ang jiba kam ke klem ke pena ko si dak chin thun dak congress ke chari hut non BJP ke chari hut non aprang AJC hut non tani isia group tum si dak man ke nang ke chari hala so ke chari ke chalona somja potum ke claim ke pas 6 det ke claim ke pe oya pot ajoy ne pala bangke strupa bangke bangba ru season ko dasi pak pu theklong pen penangan originate tum dan chon lo ning ki pum pen ne tu ning ki duk pen nang chon si tum arong ro lang bom pen bangke rat penangan nang achitu bangke tu nolong dulu หลังจะทิ้งเป็นสุภาพเตรังการเบียงลงไลฟ์ปีนี้เบียร์ตาเกลบอนสีกังตอนิลง